Ndintawe yankhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Tabi Kamwangala mwenye fumbo koma poyamba naye mitu yake. Sipikala wa nyumba ya malamulo Samia Suleiman wadzudzula mchitidwe wojomba pakati pa aphungu. Mabungwe omwe si aboma akufuna ndondomeko zokhazikika zopezera ndalama zoyendetsera maphunziro aulere msukulu za sekondari. Ndipo mulipoti lathu lapadera mtolankhani wathu Mike Mataka akutitengera pa sukulu ya pulaimali ya Nthemba kuchingale m'boma la Zomba kumene maphunziro ayamba kubwerera mchimake. Tili ndizi ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Munkhani yathu yoyamba, sipikala wa nyumba ya malamulo Samia Suleiman wadzudzula mchitidwe wojomba kuzokambirana za nyumbayi pakati pa aphungu. Suleiman ati kuyambira chaka chamawa nyumbayi idzachotsera alawansi ya aphungu ojomba opanda zifukwa zokwanira. Suleiman ati izi ndi malingana ndi malamulo. Pemphero Malimba wadza ndi zambiri mulipotili. Appropriate action will be taken, including deduction of allowances under Standing Order 41, Clause 3. Suleiman anena izi pamene amatseka zokambirana za mnyumba ya malamulo lachisanu lapitali. Iwo anati alandira madandaulo angapo okhudza aphungu ena amene akhala akujomba pa zokambirana za mnyumba ya malamulo. Iwo ati mchitidwe wojombawu umalowetsa pansi kufunikira kwa zokambirana za mnyumbayi komanso chiyembekezo cha anthu azokambiranazi, ndipo aphungu amene adzapezeka kuchita mchitidwe popanda chilolezo adzachotseredwa ndalama za maalawansi. Honour members, I expect you to attend the business of this house or committees on time. Mchitidwe wojomba mnyumba ya malamulo udabwera kwambiri poyera sabata yatha pamene aphungu 77 sadatengepo mbali pa zokambirana za mnyumbayi pa nthawi imene aphungu ankavomereza mabilu ena. Kamba ka izi, mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation Amaiko Kayatsa adati nkofunika sipikalayo ayike njira zoyenera kuti athane ndi mchitidwe wojombawo. Nthambi yoona zamera mpoyamba ku sinodi ya Livingstonia mu mpingo wa CCAP yadandaula ndi chiwerengero cha alezi amene akumasiya ntchito. Mkulu wa nthambi Mbusa Nase Chunga wati alezi pafupifupi 17 mwa 100 aliwonse omwe amaphunzitsidwa m'maboma a Nkhatabe, Mzimba, Machinga ndi Mangochi amasiyira ntchito yawo pa njira nkuthawira ku South Africa kukafuna ntchito zina. Falesi Nthambo walemba ripoti ili lomwe wawerenga ndi Chimwemwe Maseko. Mbusa Chunga anati khalidweli likusokoneza ntchito yopititsa patsogolo maphunziro amera mpoyamba m'dziko muno. Iye anayankhula izi kusanga m'boma la Nkhatabe komwe alezi okwana 300 amalandira masatifiketi awo atamaliza maphunziro. Iye anati ambiri mwa aleziwa amagwira ntchito mongodzipereka zomwe zimachititsa kuti azisiya ntchito ya ulezi kukasaka ntchito zina zomwe zingawapatse ndalama. Iye kenako anapempha boma kuti liganizire zoyika ndalama zoti lidziwapatsa aleziwa pa mwezi kuti asamachoke mu ntchitoyi. Ntchito yakamagwira sakulandira china chilichonse. Ife tikukhulupirira kunena kuti ngati titayika njira yabwino kuti alezi athu azilandira malipiro pa mwezi ukatha, ambiriwa sachokanso akhala mdziko momwe muno ndipo aziphunzitsa ana athu kuti tikwanise masomphenya amene dziko lino lili nawo. Mlangizi wa maphunziro ku bungwe la World Vision na John Moyo anati alezi amakumana ndi mavuto ochuluka ndipo pofunika kugwirana manja pakati pa boma ndiye omwe amathandiza dziko lino pa chitukuko kuti athetse mavutowa. Tigwirane manja kuti mavuto athe. So ifeyo ngati World Vision chomwe tikupanga apart from kupereka ma services amene tikupereka kwa ECD, tikukambirana ndi ma partners ena kuti nawonso abwere athandizire boma kuthesa mavuto amene alezi akumana nawo. Mawu ake woyendetsa ntchito za boma la Nkhatabe James Timbo anayamikira ubale omwe ulipo pakati pa bungwe la World Vision komanso sinodi ya Livingstonia ponena kuti ubalewu ndi nsanamira yabwino popititsa patsogolo maphunziro amera mpoyamba mbomali. Tikupanga progress bwino kwambiri moti ma caregivers ambiri tapanga training and lero tikupanga umboni wa ma caregivers 300 amene apanga graduate. So it's a sign kuti zinthu zikuyenda kuno Nkhatabe. Dziko la Malawi lili ndi alezi 66,000 ndipo 23,000 mwa iwo ndiwo anaphunzitsidwa bwino za ntchitoyi.
Bungwe la Aspire Connect lati ndikofunikira kuti amayi azidziwa maufulu awo. Mkulu wa bungweli watinso amayi akuyenera kumadziwa kumene angakatule nkhawa zawo ndi kulandira thandizo pamene achitiridwa nkhanza. Iwo anena izi pa chipatala cha Malave mboma la Chiradzulo komwe anachititsa msonkhano ndi amayi ena pa nkhani za nkhanza. Miriam Mulaga wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Mkuluyu ati amayi akuyenera kuziwa maufulu awo pothana ndi nkhanza zosiyanasiyana poti kuziwa ndi njira imodzi yoyamba pothana ndi vutoli. Timazankhola ndi azimayi amuzuno pa nkhani zokhuzana ndi nkhanza zimene anthu amapezeka kuti akudusamo chifukwa cha gender yawo kapena kuti ali ndi nzimayi kapena nzibambo. Nkhanza zimene zimakhala mu njira zosiyanasiyana zikhoza kukhala mu nkhani za ndrama kapena kumenya kapena mu nkhani zogonana nawe momwe munthu sakufuna. Ndi zinayi zinthu zosiyanasiyana zimene timakambirana. Enanso akwanisa kupereka umboni wawo mu zimene wanadusamo ndi zimene anaona anthu enanso akudusamo ndipo talimbikisana. Apolankhula pa msonkhanowu mtsogoleri wa bungwe la Sustain Africa Youth Wave Faith Phiri ati msonkhanowu wathandiza kumvetsetsa zomwe zimayambisa nkhanza m'mabanja am'mizi monga ndalama komanso miyambo ya mderalo. Dzatithandiza kuti tiziwe mene amaganizira monga ngati anthu adalinowe za nkhani yokhuza nkhanza za gender based violence. Komanso zathandiza kuti tingapange act motani as organization fotokoza nkhanza kwambiri zochokera kwa azibambo kwalanda ndalama ndi katundu. Mmodzi mwa otenga nawo mbali Cecilia Alfred athokoza okoza msonkhanowu chifukwa cha mphaso ngakhalenso kuwapasa nambala yoti ayimbe akachitidwa nkhanza yomwe ili 3081 kuti apeze thandizo. Mwatecho mwatiyendera ifeyo nkhanza zikatani zikachepa mmakomomu apa basi zikayamba kuyenda bwinobwino nyumbamo zikakhala mosamalika china chilichonse zikachitanso chani nkhanza zina zilizonse. Mitu yomwe idakambidwa inali mitundu ya nkhanza, ufulu wa azimayi komanso komwe angapeze thandizo. Civil Society Education Coalition yalangiza boma kuti liyike ndondomeko zoyenera zopezera ndalama zoyendetsera maphunziro aulere msukulu za sekondari. Izi zikudza nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka itauza nyumba ya malamulo momwe boma liyendetsere ndondomekoyi. Pemphero Malimba akufotokoza. Amsaka atikupatula kuletsa kuti aphunzira msukulu za boma amene akufuna kulemba mayeso a boma standard 8 form 2 ndi form 4 asamalipira ndalama za mayeso amanepo komanso aziphaso zolemba mayesowa boma kuyambira pa 1 January chaka chamawa. Ophunzira msukulu za bomazi sazidzalipiranso ndalama zachitukuko komanso ophunzira msukulu za sekondari za boma omwe amagonera komweko sazidzalipira ndalama zogonera msukuluzi kuyambira pa 1 April chaka chamawa. Iwo atinso ophunzira msukulu za sekondari za boma zamasana open schools pa Chingerezi sazidzalipiranso maphunziro a msukuluzi kuyambira pa 1 April chaka chamawa. Iwo anatsindika kuti nduna wawo komanso wazachuma udzionetsetsa kuti ndalama zokwanira akuzipereka msukulu zonse za boma kuti maphunziro aziyenda bwino komanso kuti akupereka ndalama zokwanira ku bungwe lolembetsa mayeso la manebu kuti mayeso aziyenda bwino. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition a Benedicto Kondowe wati ngakhale kuti ndondomeko ya maphunziro aulere ndi yabwino, ndondomekoyi usowera njira zooneka bwino zokamba momwe ndalama za ndondomekoyi zidziyendera. Akondowe anati boma likuyenera kubweretsa poyera amagulu omwe adziyendetsa ndondomekoyi komanso kulimbikitsa kugwirira ntchito limodzi pakati pa boma ndi magulu omwe si aboma komanso komiti yoyendetsa sukulu za bomazi. Kukhani maphunziro aulere msukulu za boma lidali limodzi mwa malonjezano amene chipani cha Democratic Progressive DPP chidalonjeza pa nthawi yokopa anthu pa chisankho cha chaka chino ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti ophunzira akupeza maphunziro a msukulu za sekondari mosavuta. Mulipoti lathu lapadera mtolankhani wathu Mike Mataka akutitengeranso ku sukulu ya Nthemba ku Chingale mboma la Zomba. Chiwerengero cha ophunzira pa sukuluyi chinatsika kufika pa 934 mphepo ya namondwe itawononga zipinda ndi zipangizo zina zophunzirira. Koma ndi mmene akufotokozera Mike, nyengo za sukuluyi tsopano zasintha. Wawerenga ripoti ili ndi Benedetta Chiwandamia.
Kumapeto kwenikweni kwa boma la Zomba kopanda msewu wabwino, sukulu ya Nthemba idali malo omvetsa chisoni kwambiri. Pamene namondwe wa Fred adachotsa denga, adawonjezera mavuto pa mavuto ena ochuluka omwe adali pa sukulupa. Popatula kuti ana amakhala pansi pomwenso palibe simenti, tsopano maphunziro amayimira pa njira mvula ikangoyamba kugwa. Chiwerengero cha ana chidatsika kwambiri, ena adapita ku sukulu zina zomwe nzamitunda italiitali kwambiri, pomwe ena adangosiya sukulu. Hindu Social Group itangoona za nkhaniyi idakhuza mitima yawo kwambiri, ndipo mosogozedwa ndi Times adakafika ku Nthemba komwe uthenga udali wochepa kwambiri. Sukuluyi ikuyenera kubwerera mchimake. Mavuto alipo ndicho koma tikufuna ndilimbikise anthu kunoko kuti tikhonzapo, tiyesesa kuti tikhonzepo apapa kuti asungwana ndi anyamata amene akupita kufika ku sukulu afunzise bwino, akhale ndi tsogolo labwino lowala, ndiponso tione kuti mwina abweza kusintha mu ndera iyo. Lata limodzi lidakhomedwa, ndipo madenga onse ali ndi malata. Pansi pomwe panalibe simenti, pano pali simenti, ndipo makoma ndowala ndi utoto. Chitsime choonongeka chija, pano ana akumwapo madzi abwino. Ndipo pakadali pano, ana amakhala pansi aja ali mu madesiki atsopano ndi amakono. Tsopano atsikana sakuvutikanso pokhala pansi kutsogolo kuli aphunzitsi amuna kamba ka madesiki. Pomwe ulemu wa Nthemba wabwenzeretsedwa, nawo ana abwereranso ku sukulu mochuluka. Chiwerengero chakwera kuchoka pa 934 kufika pa 1538, yomwe ndi 65%. Izi zatutumutsa atsogoleri ndi adindo amuderali. Ngakhale ndi wokondwa woti mwina pena m'masomo kumabwera misonzi yachisangalalo kuti apa tikusangalala kwambiri ndi mmene kwabwerera madeski 100 pomwe timaganiza poyambira mmene amakhonza school block timangoona ngati zocheza kuti mwina angofuna angotikira denga kukonzaso plaster ya nyuwani komanso floor ya nyuwaninso. Tikuona kuti dzidzimutsa kwenikweni ndi chisangalalo kubweretsa pamene panalibe desk olo imodzi, ana akazi amavutika kwambiri pofuna kudzuka kuti mwina ayankhe funso. Mphunzitsi wamkulu wa Nthemba Christopher Maganga akuti sanaganizirepo kuti nkhani ya Nthemba ingasinthenso chifukwa zinthu zinkapitirira kuyipirabe. Tiyang'ana semene alikonzera makasi amenewa ali ndo kwambiri kusiyasa zimene analipoyamba. Ineyo ndakeza kuti zasosatsa pomwepo kuti apa pano basi atithandiza. Lero lino sobwaso ndi mphatso ya madesiki amenewa tikunguyamika kumwamba kuti Mulungu apitirize kwadalitsa. Mkalasi ya Standard 8 wophunzira Harriet Yolam ochokera m'mudzi mwa Mpalume wati chibadwire chake sadakhalepo pa desiki nkumaphunzira. Zinithandiza maphunziro anga pogwiritsa ntchito kuti mbuyo timakhala panzuwa pano pati zikhala bwinobwino, ndipo asikana timavutika kukhala pasi pano tizikhala mwa ulemu wathu. Madeski amene atithandiza kuti zovala zathu zisamade. Mahel Acharya komanso mamembala ena a gulu lawo la Hindu Social Group adali atayima kumbuyo kwa kalasi, ndipo nkhope zawo zidali zachimwemwe kuona ana apa Nthemba ali okondwa. Wathu kuti tikuwafunira ma students amene akuphunzira kunoko zonse zabwino, komanso maphunzitsi amene ali kunoko ku sukulu ya Nthemba, makolo a ana amene akuphunzira kunoko tikuwafunira kuti asamale zinthu zimenezo taphunza panopa kuti amene akubwera kuphunzira kunoko kutsogolo akhoza kupindulaso mofunikiraso, kuti sitikuziwa zamawa ana amene akuphunzira kunoko ndi amene akhala tsogolo a dziko la Malawi kutsogolo. Zomwe zachitika ku Nthemba nzoposera ntchito za chifundo chabe, zikusonyezanso mphamvu ya utolankhani popereka danga kwa anthu oponderezedwa kuti ayankhule mavuto awo ndi kuwalumikiza ndi anthu omwe ali ndi kuthekera kuwathandiza. Imodzi mwa nsanamira za bungwe la United Nations zokhudza chitukuko Sustainable Development Goal number 4 imatsindika zakufunika kwa maphunziro abwino komanso ofanana kwa aliyense. Zachitika ku Zombazi,
zatsendezera chifupi nsanamirayi. Kuzungulira sukuluyi tsopano maphunziro amayamba nthawi yake. Ana akukondwera, aphunzitsi akukondwa ndi ntchito yawo. Makolo omwe adatayika chiyembekezo tsopano akutumiza ana awo ku sukulu ndi mitima yokondwera. Pamene dzuwa likatsikira kumbuyo kwa phiri la Namatunu, Nthemba Primary sichipinda chogwedezeka chabe. Ndi zizindikiro za zimene zingachitike pamene dera, gulu lachifundo ndi mphamvu ya atolankhani zagwirizana. Kuchokera pa ana 934 kufika pa 1538, uthenga wa Nthemba kwa Malawi ndi uwu: palibe sukulu yowonongeka kwambiri moti singakonzekenso. Palibe dera loyiwalika moti silingauke kachiwiri. Ndipo palibe mwana kutali kwambiri ndi chiyembekezo kotero kuti asabwerere ku maphunziro. Kupitirira ndi nkhanizi, unduna wa zamalonda, mafakitale ndi zokopa alendo wati njira ya makono ya Malawi National Single Window ithandiza kuchepetsa mchitidwe olowetsa komanso kutulutsa katundu mdziko muno mwachinyengo. Kudzera mu njirayi amalonda azipeza chilolezo komanso ziphatso pa intaneti. Feston Malekezo ali ndi nkhani yonse. Poyankhula ku Mzuzu lachisanu pa mathero a maphunziro kwa maofisala a Malawi Revenue Authority komanso ena wofalitsa nkhani za undunawu a Patrick Buta anati ndikale lonse munthu kuti ukwaniritse kulowetsa katundu kapena kutulutsa mdziko muno katundu umayenekera kutenga ziphaso zosiyanasiyana m'maofesi komanso nthambi zaboma zimene zimatenga nthawi, zimalowa mthumba komanso zimachititsa kuti njira yotulutsa komanso kulowetsa katundu mdziko muno izichedwa. Abuta anati ndi njira yatsopanoyi pali chiyembekezo choti amalonda azitenga masiku osapyola atatu poyerekeza ndi kale mmene zimatha kutenga masiku opyola 35 kuti munthu utenge zipepala zomuloleza munthu kulowetsa kapena kutulutsa katundu mdziko la Malawi. Kutheka kuti akaona kuti so apapa ndapeza business iyi koma kuti ndikapange apply ichi kuti ndikatenge ichi mwina chinditengera miyezi 3 koma business yo ndaipeza panopa kapena business imene ndofuna ine ndikuoneka kuti ndipange apa ndiwolose katundu kapena tirani ndi anthu achamapeze kuti chili bwino basi ndingosainira kuti ndingomenya zalewa ndikuti boma limaluzanso ndalama zambiri kudzera mu zinthu ngati zimene zija. Mmodzi mwa anthu amene anatenga nawo mbali maphunzirowa a Vitumiko Tembo amene ndi mmodzi wa akuluakulu ku nthambi yothana ndi mchitidwe ozembetsa katundu mdziko muno ku ofesi ya MRA ku Mzuzu anati kuzembetsa katundu kumabwezeretsa mbuyo ntchito za malonda. Feyo nthambi imene timalimbana ndi mchitidwe ozembetsa katundu physically komanso technically tikuona kuti ndi njira yothandiza kwambiri chifukwa choti nakuti zifukwa zimene anthu amaperekera zimene amaphwanyira malamulo ochitira business ndi zimene zikukhala ngati njira iyi ikubweretsa mayankho kapena kuti ma solutions. Pakadali pano malinga ndi undunawu nthambi zaboma pafupifupi zisanu ndi ziwiri zayamba kale kugwiritsa ntchito njira ya makonoyi ndipo pali chiyembekezo kuti nthambi zinazokwana 14 zichitanso izi pomatha chaka chino. Unduna wa zamalonda ndi umene ukuyang'anira ntchitoyi mothandizidwa ndi World Bank kupyolera ku ntchito ya Southern Africa Trade and Connectivity. Bungwe la Faith and Climate Justice Networks lalangiza atsogoleri a zipembedzo kuti atenge gawo polimbikitsa anthu kufunikira kusamalira chilengedwe. Mkulu wa bungweli Louis Ndekha amayankhula mu mzinda wa Blantyre pa maphunziro a atsogoleri a zipembedzo pa nkhani zokhudza chilengedwe. Thomas Kachere akufotokoza. Ndekha ati atsogoleri a zipembedzo akuyenera kugwiritsa ntchito mipingo yawo poteteza ndi kusamalira chilengedwe. Tikutsindika kwambiri kunkhani ya kuphunzitsa komanso kunenera pa chizungu amati advocacy, kulimbikitsa anthu kuti ayambe kuganizira za chipembedzo chawo ngati mayambiriro a mene akuonera chilengedwe, kuti nkhani ya uzimu, nkhani ya chipembedzo, nkhani ya chilungamo ngati pati ya mmene wangathandizire chilengedwe. Mwa njira ina tikuyenera kuti ngati munthu uli mkhristu wabwino, ngati uli msilamu wabwino, kandi uli rasta wabwino, ukhala rasta
wanji wabwino kapena mkhristu wabwino ngati sukusamulira chilengedwe. Reverend Austin Kachawa ati kuononga chilengedwe ndi tchimo lomwe limakoletsera ngozi zogwa madzidzidzi. Pali nkhani imodzi very important imene sitikumayikamba kwambiri, sitikumalalikira pa nkhani imene yokhuzana ndi chilengedwe. Mulungu analenga dziko lapansi, ndipo atalenga dziko lapansi analenga zolengedwa zimene zili mmenemo. Andipolenga zimenezo tikakumbukira bwino lomwe mu Bible munda wa Eden anayika Adamu ndi Ava kuti ayang'anire, akhale oyang'anira ngati stewards mu munda muja, osati kuononga mene tikuonongera masiku ano. Otsatira kwa mlangizi wa zankhalango a Edna Ndalama apempha atsogoleriwa kuti agwirane manja ndi kuteteza phiri la Sochi. Ubale watu umene tikulowa ndi Faith and Climate Justice Network ndikuona kuti kutithandizira kwakukulu, chifukwa chonena kuti iwowo kwambiri akuyika chidwi chawo pa atsogoleri a mipingo kapena kuti atsogoleri a zipembedzo amene ali ndi kuthekera kotithandizira kusintha kaganizidwe ka anthu awo amene akuwatsatira, chifukwa timakhulupirira kuti zimene amatiuza atsogoleri athu a mpingo timazikhulupirira kwambiri. Atisunge Gama omwe ndi achipembedzo cha Chirasta ati gulu lawo lakhala likusamala chilengedwe mphiri la Sochi. Maphunziro amene andothandiza ife kuti ife malasi kusamala chilengedwe namba kalikali ndi amene wabungwe limene latitana kuno limene likuthandizanso kuona za chilengedwe. Ife naona kuti ife malasi akusowa chitengepo gawo ife kuti tinamba kali kusamala chilengedwe. Mkumanowu unachitika pofuna kulimbikitsa atsogoleri a zipembedzo pakufunika kusamala chilengedwe. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayenso mitu yake. Sipikala wa nyumba ya malamulo Samia Suleiman wadzudzula mchitidwe wojombajomba pakati pa aphungu. Mabungwe omwe si aboma atakufuna ndondomeko zokhazikika zopezera ndalama zoyendetsera maphunziro aulere msukulu za sekondari. Mulipoti lathu lapadera, mtolankhani wathu Mike Mataka akutitengera pa sukulu ya pulaimali ya Nthemba kuchingale boma la Zomba kumene maphunziro ayamba kubwerera mchimake. Unali ndine Tabi Kamwangala Mwenifumbo.